batanzi nitwa Habwa Fabrice aka DJ Katlous, all the way from Runtown DJs, you already know. Runtown DJ ni jambo rimwe urumva around the town. So, hapa rero kudija nta wundi mwuga mfise ndadija n'ibindi bintu mugabo ntibikwiye kuvugirwa ngaha. Natanguye kudija muri 2011. Yep. Ya, hariho umuntu yampebesheje amahera sinzopfa ndayibagiye amahera yo muri 2012 yari 700,000 amahera menshi ico gihe. Yep, akarero ni jewe burantunze. Bon, twatahuye umugambi yuko mugiye hamwe byose bishoboka, donc l'union fait la force. Sinovuga ko decision ya nyuma ifata umuntu umwe muri Runtown, twese tuyifatira hamwe. DJ Zanobino. Size DJ Patman. Bon, ukwegereye hafi niho ucako soit ukeneye ushobore kumushikira ni bon kuko nawe nyine yategeza gutanga raporo hariya yuko yakoze. Turongoye bamwita Nibigira Isa aka DJ Isur. Meilleure performance maze kugira bon nyinshi mugabo iyo umwaka uheze yangyoheye, bon yarangyoheye The Friends of Stade. Yep, namaze kuvuza mu Rwanda, namaze kuvuza Kampala. Simpanga playlist ndaba Cloud hari amaje hari aca njana nazo. Nibaza ko ibintu by'amaporcentage birimwo nkuko nabikubwiye njana na Cloud ukuntu bimeze ajana n'ivyo mbona bariko barakunda.
Diza dushaka kuzuza stade. Kwanza diza ni myinshi. Peut-être kubera ndikinebwe cyo gukora mixtape. Abakeneye kumva ukuntu mvuza bazonsanga mvugiriza. vuba cyane ndimo mpaye z'abarundi ni nyinshi. Bon, hariho soba, hariho body, my body ya D1, hariho yarampaye, hariho nyinshi zazima. Akajambo kamwe ku bandi ba DJ nuko bo kunda akazi kabo bakagaha time. Yep.